Nyob zoo cov phooj ywg, hmov thiab tshua sab ntuj tom ko. Tam no kuv dej kuv ib tug me nyuam qaib liab liab rau nej saib na, tus no yog qaib rau hli. Tus zoo na, tus no tus zoo, ob lus yim na, ob lus yim. Niam txiv phab mab, nws niam yog poj qaib Meskas nyob hauv, poj qaib Meskas tus tub. Tus no loj siab, qaib rau hli, ntaus zoo heev phooj ywg, ntaus zoo heev, tis zoo xwb os, tis zoo xwb, tis zoo xwb na, tus qaib no tis zoo xwb na phooj ywg na. Tus no muab xob peb zaug na, xob peb zaug qaib os. Es thawj zaug ces 5 nas this xwb, thawj zaug thaum muab nws xob, xav pom thiab nws ntaus li cas na yom. Ces 5 nas this ntaus txaus siab kawg. Kuv tus me nyuam qaib los hais nyob zoo ne. Tom qab ntawd ib vij tom qab ces mam li muab nws xob ob dej tsib na, ntaus zoo kawg kiag phooj ywg. Ces ib vij tom qab ces muab nws xob 5 nas this dua, ces tau koj pom li no lauj, keej lauj, ces koj tu xwb, koj tu zoo qhov. Tus me nyuam qaib no nws mus rau 9 hlis na, 8 hli 9 hlis mam xob no, 2 hlis tom qab mam li xob kiag 10 nas this na. Tab sis mas koj yuav tsum tu, phooj ywg, tu zoo zoo li no na, koj yuav pub rau li koj pub tus qaib mus ntaus os. Kuv cov qaib mas kuv pub zoo li, kuv pub zoo cuag li kuv tus qaib no mus ntaus li os. Ces koj thiaj paub tias nws lub zog loj npaum li cas no yom. Thaum no nws qhia nws tej txuj ci rau koj, nws qhia nws ntaus qaib npaum li cas rau koj na. Ces tus me nyuam qaib mas koj yuav tsum tu. Thaum koj twb pom ntaus lawm mas koj txhob muab txhob puab lawm. Ok, txhob txhob puab na phooj ywg, txhob txhob puab. Khiav na koj me tub, kuv tus me nyuam qaib no los hais nyob zoo ne. Tus no kuv tus me nyuam qaib 3 hlis, tus no keej na, tus me nyuam qaib dhau txaij no, nws los hais nyob zoo ne. Keej os. Ces kuv cov qaib mas kuv pub zoo li ib yam li tu ntaus li, kuv cov me nyuam qaib mus. Khiav rau koj mas me tub, nti kuv ne, khiav rau koj, khiav rau koj lawm hlub kuv mam thaij koj. Tus no muaj, nws muaj 3 hlis, qaib tau txaij los na, 2 hlis ntau. Ces hnub no kuv yuav thaij rau nej saib os, nws txaij tau no na. Thiab nws los nco nej lawm, nws hais nyob zoo nej sawv daws lawm. Tsis paub txaj muag li lawm, tsis paub txaj muag li, los hais nyob zoo nej. Muaj ib yam kuv tham piav peb yam phooj ywg txhob xav li cas na. Ces ceev faj cov tub sab na mog, tub sab Hmoob tub sab heev lim hiam heev Hmoob tseem peb. Muaj ob peb hom Hmoob, Hmoob Xias mas lawv ua zoo rau koj tab sis lawv nyiag koj cov qaib. Tau Hmoob Xias mas lawv ua phem kiag na, es koj pom li os. Koj pom lawv tias nws tub sab li nws lim hiam na. Thiab koj tuaj li no na yom, hauv Facebook lauj, hauv YouTube lauj, kuv cov me nyuam qaib noj noj li no, ces lawv yog neeg sau ntawv phem rau koj ces lawv yog neeg tub sab na, ceev faj na, cov neeg phem os. Khib khib nws ces nws koj tuaj li no ces nws sau ntawv cem koj lauj, sau ntawv saib tsis taus koj lauj, txhua yam koj hais tsis muaj tseeb lauj no ces cov neeg no ces ua neeg siab phem na, txam deb os, txam deb. Txhob ua phooj ywg nrog cov neeg no na. Txhob ua phooj ywg os, ua tau ces ceev faj phooj ywg, es peb Hmoob no siab siab phem na yom. Kuv mas kuv tsis ntseeg, Hmoob mas kuv tsis ntseeg na. Kuv hais tias 10 tug mas tau muaj ob tug peb tug kuv ntseeg, ho dua li cov ces khib nyiab xwb na, khib nyiab xwb. Muaj lub siab phem, muaj lub siab phem rau koj, nws tuaj nyiag koj tej qaib. Ces cov clip kuv twb hais tas no yom, ces ceev faj cov tub sab, ces ceev faj cov neeg phem na. Me tub, xav nrog koj mas, koj pheej los nyob ntawm koj tsis, xav nrog koj, lwm hnub kuv mam thaij koj. Muaj txhia neeg mas lawv ntaus qaib mas lawv lom qaib os, lawv lom tus qaib hauv no na, qab koom tis no thiab xaim ko taw no na. Ces thaum nej rau cov tshuaj no ces nej tus qaib tas nej txias txias li os. Thaum ub kuv twb hais ib daim clip ntawd na, ceev faj kiag kiag. Ceev faj cov neeg sawv phem lawv lom nej cov qaib. Muaj coob na, muaj coob tus na, cov neeg uas sawv phem. Nej ntaus qaib nej yuav tau so ko taw, so qab kooj tis zoo zoo, zov nws ntag. Thaum lub sij hawm nej ntaus qaib mas nej tsum muaj ib ob tug zov nws saib nws, txhob pub nws chav chaw. Saib zoo tsam nws lam muab tej khoom hauv nws lub hnab tsho no na los mus pleev tus qaib na. Thaum lub sij hawm nws nqa tus qaib rov qab mus hauv xav diav ces ib tub txav mas cov mas kas so tas na yom, ces rov muab tus qaib rau nws na. Ces nws npaj ob txoj phuam phooj ywg, kuv qhia nej os, nws npaj ob txoj phuam zoo ib yam na, nej tsis paub na. Ob txoj phuam zoo no na yom, muab piv na. Ok, thaum mus hauv xav diav na, ces kam mab kas so tas, ces kam mab kas rov cev rau tus qaib nws na yom. Ok, ces nws txoj phuam no na, kam mab kas muab nws txoj phuam no so tag lauj, ces kam mab kas cev tus qaib rau nws na. Ok, cev rau nws ces nws muab rau hnab tsho no ces nws muab thau los ces yog tib txoj qub tab sis mas yog txoj tshiab no na. Ces nws so nws tus qaib, nws txuj so tsuag tsuag ces ntaus no na, nws so tsuag tsuag qab kooj tis no na. Tej taub hau no me ntsis xwb ces nws so tsuag tsuag li no ces thaum no ces nws so tshuaj, nws so tshuaj na, nej ces ceev faj, ceev faj cov neeg lim hiam neeg sawv phem. Cov neeg no mas yog tias nws tsuas yeej qhov no xwb tab sis hauv dab teb ces thaum nej rau puag rau ces mus sab kawg na. Yuav mus tuag txom nyem nyob hauv ntiaj teb, hauv dab teb na. Cov neeg lim hiam no mas kuv nej tias xav deb deb xoj phooj ywg na, xoj phooj ywg nrog yuav tau ceev faj, ceev faj kiag kiag mas haj yam zoo no phooj ywg. Koj ceev faj kiag kiag mas koj haj yam zoo na. Ceev faj kiag kiag no no, peb kuv tus me laus txaij no tab tom yuav muaj 3 hlis no, nyiam noj qhov aub no phooj ywg. Tham pem li ntawd phooj ywg, qhia peb sawv daws tias ntaus qaib ces ceev faj, nyob sab ntuj twg los kom sawv daws muaj yeej xwb na. Leej twg koj ntsib cov neeg lim hiam siab phem los tshuaj no mas txhob tseg na, txhob tseg. Vim peb tsis ntaus qaib ua si, peb ntaus qaib yuav nyiaj lawm. Yog tias cov ntsib cov neeg phem na los lawv tus qaib no ces thaum ntawd ces qhia kev cai xwb ntag. Qhia kev cai xwb. Cov neeg siab phem mas txhob ntaus qaib nrog na, zoo tshaj na. Txhob ntaus qaib nrog cov neeg siab phem, cov neeg lim hiam na. Yus tej tsis muaj teeb meem, yus tsis muaj, tab sis luag yuav muaj teeb meem, yuav ua teeb meem rau luag ces thaum ntawd ces xuav tias luag sab, xuav yus sab xwb na. Tsis tsim nyog, ok. Nws zoo tshaj tias txhob ntaus qaib nrog cov neeg lim hiam na. Hais rau peb cov phooj ywg nyob sab ntuj tom ko, yog tias koj twb raug los ces ceev faj. Tiam sis tas li ntawd los kuv qhia nej hais tias kev ntxuav qaib mas saib zoo na. Thiab koj ntxuav koj tus qaib mas koj txhob lam tau muab koj tus qaib no rau luag ntxuav, phooj ywg. Muaj ib yam mas koj muab koj tus qaib luag ntxuav ces luag xub tuaj koj tog xwb, tab sis luag twb tso nyiaj ntau rau sab tod na. Ok, luag kuj lam koj na. Muaj cov neeg siab phem no, nws ntxias koj ntau, tab sis nws tso nyiaj sab tod, nws tsuj txog ntawm koj li piv tias nws tso 50 los koj los 100 yom. Nws tso 100 los koj, nws tso tod los 1000. Muaj no cov phooj ywg na, cov neeg no neeg siab phem os. Cov no mas kuv nej hais tias tsis yog kuv phooj ywg na, cov no yog tias coj lub siab lim hiam siab phem ces xuav tias nws pom yus lub ntsig no xwb. Nws xav ua zoo ces ua zoo xwb, nws tsis ua zoo nws thiab yus nyob hauv xav dias xwb ntag. Thiab nws keej los yus keej xwb, yus los ua qaib na. Yus los ua qaib, nws ua qaib thiab yus ua qaib xwb, xeeb twg phem xwb ntag. Tsis tseg li na, tsis tseg na. Ok, tua los tseg li hos. Ntaus muaj taij tsis ntshai leej twg. Tes thiab tes xwb ces tsis ntshai no phooj ywg na. Yog nws lam muaj phom xwb mas tej zaum tsis tau, yog tes tes thiab tes xwb ces kuv tsis ntshai. Tes thiab tes ces tsev saib nws puas keej xwb. Ces tsis keej ces, tsis keej nws kuv tus lau qaib no ces nws pom xwb. Ok, li ntawd phooj ywg, tham pem no xwb, ua si ob peb yam txhob xav li cov na. Qhia peb tias ceev faj, Kuv txhob muab yus tus qab cov lus ntxuav, txhob ua phooj ywg nrog cov neeg siab phem. Peb ntaus qaib mas peb yuav ntsib cov neeg siab phem os, tab sis ces cov yeej faj na. Siab phem. Kuv yog kuv mus ntaus qaib mas kuv ntsib kiag cov neeg siab phem, kuv yeej tsis ua phooj ywg li os. Kuv ntaus qaib yeej tag ces los tsev xwb. Nws nug yus xov tooj los tsis muab li os phooj ywg, txhob muab xov tooj li no na. Li ntawd phooj ywg, nej sawv daws na, ua dab tsi mus saib kom peb muaj nyeej na. Kuv update kuv tus me nyuam qaib liab no rau nej saib tias tso vim qaib ob lub yim na, tiag tiag qaib peb lub no tus no, no qaib Meskas nyob hauv. Tus no ntaus ncaj kuv tau heev na, ntaus mob heev ces txha me me no yog, txha me me na, txha me me tab sis ntaus mob kawg nkaus na. Tus no ntaus mob kawg. Tus me nyuam no, tiag tiag qaib peb lub, peb lub. Qhov nws zoo yog nws siab na, nws siab na. Kuv txias zoo rau nws no li. Li ntawd phooj ywg mog txhua txhua, thaum peb peb txhob xav li cas na. Nej cov nyob tsob ntuj tom koj los tu qaib zoo zoo, ua dab tsi peb thiaj tau zoo siab na. Thaij nej cov qaib tuaj peb sawv daws saib thiab. Li ntawd phooj ywg os, ok, txhob coj lub siab lim hiam na, coj lub siab zoo os, ok, coj lub siab zoo thiaj tau ntuj ntau na. Ces koj coj lub siab lim hiam ces ceev faj na, ok. Li ntawd na. Bye.